Kardom ini nilitum dak West Karibenong District Congress Committee ayo ben press meet kang hinan ko alam tila pulo tadi kongkeba di Romaralong isi kehai jai kathar isi alam ki asoput hakang sa lasi lasokang sa along nilitum lam ningi tunan ko alam pulo je alangli hang Karbiri cuk ke hang tang ateng pen cikloi jon apor pilo lasi buthok dam tulo lage chobo an hola dat nilitung ka chini dun ateng kulote je imit hangang bong usi Karbiri cuk akhai sitame kabisar akhai jaiga thar phan kabisar bukan gari delo mane kechok che ang bong kachepake kechok che do ko Putasi kapakeng kecepakeng seroi wasongsi pincong lang meulo lah bagi tapi kaji bisa waktu kecepakeng kita ni isia di transkripsi rejo ke hai raso step kedeng bang curu lo meulo an meeting aso si do contoh lah kecepakeng lo seta api ke hai jai kathar alang ni ki putra bang ke lah lo nili phana bang ke job tena ku sor bang siabe Saya kecok cie tahu itu itu rong labang ke cok cie lo labang lindung lo. Tapi ingkang he terang kai ke laso sarang his kami itu lasia. Alang lipan ricu mat hangang set, bat alang lipan pekenang set lo. Pada kecok cie alang ini macam kecik kubir si, alang li cirelai si, alang lipan kapakeng aten pensi, lain ni pun. Seta noni putu kami beda je Alangi laso join pen, alangi khan kapakeng pen keng kidet si, non alangi di tujuh bang lah hello, jadi lah do customary lo kalau lapar ke 6 schedule, kasi alangi bang ke 6 schedule pangtangan ji, pen ke 6 schedule hello, itu makai aja thea bong, alangi si kapin khat lo, alangi ke adida. Kau bisa, alang di non kita kilometer yang pada 6 schedule ke panang no, dan 6 schedule pan outdoor kapal we, pen ke mupiju pen ke alang di jong si lasot yang keren bom pada 6 schedule bang si panang no dah kangyang pabede kangyang ku, lasong si tekulong rong lo, te ini tum karbiaron ateng pulau te karbiaron atang lo mungkin bah customary lo along ateng ke, je mitang ke hiam bang ke, ikut hiam bang ke Ecor cepat uge long le. Lason sita non alang li bang thika se kalang lo bongoli PC alang li wang mane. Sita alang li son nakhat bele kai ni pali pi bongoli pi okhomia pi ba kapne ke ga kai pen cepat don da du. Thoi pisa cepat don de la kilo long de alang li badu sita me hola ong aron hola tumong sia kur pa dun pine BP terang PC mau kecut, pulang teh kalau di asangho tunglong terang asangho tunglong sikur John padun, po terang di pincong deh bongoli PC ta, okhomia PC ta nepali PC ta, jata PC ta, kalau sonsi pincong deh itu, kan non alang di bangke bongoli piwan mar aku kathar usia aku ketok tu, lah bangke cok celo lagi, non make UCC bangke Central Government ta wan belang. Sudah alang libang putuban UCC ke wan erlo pusi tu lasi UCC ke wan ke alang li si wan rong lo pulong te lason si wan man rong lo lasi la lo pute customary lo piposi gitu customary lo ke doke ilitum a customary lo ke doke a sixido tala so customary lo andar si dulu lasi ilitum ke bang khai kan praktik ilitum ke karbi khai so sita khai kang the ilitum ke choklim ejutang ejubat enem erokom Angton tadi tum cok lim, lasi tum ke khai kang tim karbi ke, lasi laso khai kang tim pen kapalang no je pan, jutang juba nem rokom kencing lok customary lota pabarak thamji, bukan teglong alidas bang ke non aki hai jai kathar si mantu dia, lasi lason bang ke tum laso arong lang no kewana bang ke aki hai kathar sangho pan bang ke tum bang ke la anisi Kangsai, mada alun isi cepat keng angke
chok chelang pusin nilihin dan malke kudan tum nitum West Karbin district congress hin kan kudan tum la penke la so abangke nitum ningduk lo la pen condemn la jitu alang liki alam the puthak bang condemn lo o komia bongali tum han arjudamon hotum han khang unima pusigitu la si bongali tum abang le itum karjudam nang lilo ba komane akhai phane itum karjudam nang lilo itum akhai koson se jepare ngai ma itum pindeng sumpor itum riti niti itum nem rokom itum customary lo kapang tani ko phan bange bang akhai phan le karjudam nang lilo lage la si itum mena si charjap nang poi itum mena si je jingthi nang poi itum thang mena si mane anso se pangchui phan bange itum mena si leadership can do the chenglo orang surong buat tu mas kami nang cerap nang citu dun bomlo nang cerap nang citu dun nang ko lasi labang ke nidi tum ningduk lo West Karbin district congress committee huban ke lapen laso puthak bang condemn lo lalo lapen ko nidi isi ke chuningri kan tum mang la helo je karbi rong asar ame kara lapen ke karbi ang long rong asar ame lapen karbi rong asar ame han ate hai tum han je laso puthak alang li jitu jaya thar kan je putha bangke nangli tum same othipen mane arona teng pen in chapun ji pa meji apransi nili hin pen mate nili tuma hin pen same puthot chunili patikri beklo isi lam the bang ko do thulo je phala da jitu rong ara kalong la soka chepa keng melong same la APSLC a custom same durlo Dumri pulang lo dumlo chok lo melo alang itu madi gas long seta. Hala daga bang jongsi recho tum pada hala habib atum pinpu tum kang sai jok je pute poho blok aji bubangke labangke bede nanti hathela ke party alam kali lake tum customary lo lapangke itu man anem ro komalam pina lapangke itu ma recho lapangke itu ma pinpu itu habib pina lasilason lampar ko bangke badu sta meaning je de nei athe bangke la ke ilitum customary lo la pe itu maron tang bangke kapangchu la pe ot thi patum bangke karbi recho pen kapangcheng lo rongara la pe ke da lindok tum doji niji tum doji kathar tum doji la pen ke habe pinpu la pen zero extra me doji zero long sta me ke thege din tum doji lasilason bong bangke lage lampar son simandelo lasilason bangke hola dak an bangke politicalize kuri de nanti labang sini li bangke chuning li padikrim lo alang itum same athe politics tabang ke lake dopo badu same jara dol da dopo jara vokas da dopo jara party da dopo same itum rong ara itum nem rokom phangka etek ku bangke chokchi deji asi itum ta cool mind pen itum samjin pen itum matha pangjing pen kachi pachok ji phangsi nili alang itum phang same soda pen chuning li lo lalo